kumla re. Bai sai hte, kaw na shawng lam makau wa, mungkan hta si na zawn nga ai sumru hpe, shi lam woi jau la, ningsin htawng kaw na, chye la sai, Madu a tsaw mi hte. Dai shagun ai hpe, lam woi yu matu, dai shagun ai hpe, hkum kau ja yu matu e, nang hte n kam ga sai myit salu. Dai shagun ai hpe, lam woi yu matu, dai shagun ai hpe, hkum kau ja yu matu e, nang hte ngai amying sha nga ma. Bai wa na, Madu a lagaw hpang de, bai wa na, nye myit masin yawng hte, gindin myit prat n hkum tsup ai rai timung, Madu e, matsan naw di nga e. Bai sai hte, nye prat a shawng lam makau wa, mungkan hta si na zawn nga ai salum hpe, shi lam woi jau la, ningsin htawng kaw na, chye la sai, Madu a tsaw mi hte. Dai shagun ai hpe, lam woi rim matu, dai shagun ai hpe, hkum kau ja rim matu e, nang hte n kam ga sai myit salu. Dai shagun ai hpe, lam woi rim matu, dai shagun ai hpe, hkum kau ja rim matu e, nang hte ngai amying sha nga ma i, nang hte ngai amying sha nga ma i. Yawng hka, shakawn mat ai, Muse kaw na ramma ni hpe grai chyeju kaba sai hku re ai. Nga ya anhte mungga rau hkam la ga i? Mungga hkam la na matu, anhte nu wa ni laga kying dut ai lam n nga jang, camera hpaw na she shang lawm ga i? Shawng nnan anhte mungga n-gun la na matu, Chyum daw chyim mi hti mayu ai, Mahte a laika daw kaba 22. Mahte a laika daw kaba 22, 1 kaw na 14 htum, i, 1 kaw na 14 htum, ngai hku na hti dan na re ai. Mahte a laika, daw kaba 22, kaji 1 kaw na 14 htum. Bai Yesu ga shadawn gawng nna, shanhte hpe kahtap tsun mu ai gaw, sumsing lamu a mungdan gaw kasha a matu hkungran ai poi shachyip ai hkawhkam hte bung nga ai. Dai poi de shaga da sai ni hpe bai shaga la na nga nna, shi a mayam ni hpe shangun dat timung, shanhte n sa hkraw ma ai. Bai mayam kaga hpe shi shangun dat nna, yu mu, nye a poi gaw jin jin rai sai, nye a usu ni hte kawn da ai yamnga ni hpe sat kau ngut sai, yawng mayawng jin jin rai sai, hkungran ai poi de sa marit, ngu nna shaga da sai ni hpe sa tsun mu, ngu dat wu ai. Shanhte gaw dai ga hpe hpa n na nawn mu ai rai nna, langai ngai gaw tinang a hkauna de, kaga gaw tinang a rai dut ai de sa mat wa ma ai. Naw nga ai ni mahtang gaw shi a mayam ni hpe rim la nna, aroi arip di nhtawm sat kau mu ai. Hkawhkam wa chyawm gaw masin pawt bu ai rai nna, shi a luksuk ni hpe shangun dat nhtawm, masha asat ai ni hpe jahten kau mu ai hte, shanhte a mare hpe nat kau ya wu ai. Dai hpang shi a mayam ni hpe, nye a hkungran ai poi jin jin rai sai rai timung, shaga da ai ni ging dan nga ma ai n rai. Dai majaw, lam mashe shagu hkan e pru sa nna, mu hkrup ai ni kadai hpe mung, dai hkungran ai poi de sa shaga la masu, ngu nna tsun wu ai. Dai rai nna, dai mayam ni gaw nmaw lam de pru sa nna, mu hkrup ai yawng hte hpe n kaja ai ni rai timung, kaja ai ni rai timung, jahpawng tawn la mu ai rai nna, dai poi hta dung nga ai ni hpring chyat rai nga ai. Ya hkawhkam wa gaw dung nga ai ni hpe kawan yu na shang wa yang, hkungran ai hpun palawng n bu hpun ai la langai mi hpe shi mu hkrup wu ai. Dai rai nna shi gaw, Jinghku wa e, hkungran ai hpun palawng n bu hpun ai mi, nang kaning rai, nang e shang lu n ta, ngu wu ai. Shi chyawm gaw atsin sha rai nga ai. Shaloi dai hkawhkam wa gaw shi a ali ama ni hpe shi a lagaw lata hpe gyit hkang nna, shi shinggan de na nsin de jahkrat bang kau mu, ngu wu ai. Dai yang e hkrap ngu hkrap ngoi ai hte wa utik ai rai nga ai. Kaning rai nme law, shaga la ai ni law nga ma timung, lata la hkrum ai ni mahtang n law ma ai, ngu wu ai. Yawng ngwipyaw hkam ja ai ahkying rai u ga ye. Dai ni anhte mungga hkam la mayu shaloi, Mahte laika 22 ye, 22 hti wa. Mahte laika 22 hti wa shaloi, grai myit shang sha na zawn gaw, hpa baw rai nga. Mahte laika gaw, laga ndai Madu Yesu na lam ka da ai Yawhan, Luka, Marku, ye, Marku, Luka, Yawhan hte n bung ai sha, Mahte laika gaw laklai shai taw nga langai gaw hpa baw rai nga jang, hpa baw byin na rai? Mahte laika gaw grai laklai shai, grai law lawm ai hpa baw byin na rai? N mai san taw nga ye. Htai ting n na lu mat na. Ngai sha bai htai dat sa na. Laklai shai hpa baw rai nga jang, Mahte laika hti yu jang, sumsing mungdan a lam grai ka da ye. Sumsing mungdan de seng na she grai law ka da ai. Dai gaw, Mahte laika gaw laga hta, ndai Marku, Luka, Yawhan hta grau na laklai shai langai gaw, sumsing mungdan a lam atsawm sha ka da ai. Madu Yesu gaw ga shadawn jaw sai, sumsing mungdan hte ga shadawn jaw ai hpe mu lu ai. Nga jang, Madu Yesu nga shaloi kaw na, sumsing mungdan hte seng na she, gara wa gaw sumsing mungdan mai shang na, gara baw myit masa gaw sumsing mungdan chyeju hkam la lu na, sumsing mungdan du na matu chyeju hkam la na lu na ngu ai hpe, Madu Yesu gaw lam madun ngut da n re ye? Madu Yesu gaw dawdan ya ngut da, lam madun ya ngut da, yawng jin jin rai sai ngu lachyum re. Nga, anhte nkau mi, Hkristan ni gaw nhku tsun ma ye, nang sumsing mungdan sa na matu jin jin rai sai i ngu san ai shaloi gara hku tsun ai. Sumsing mungdan sa na matu gaw, lam gaw ngai hte mung seng u ga le, si ai shaloi she chye na rai nga le ngu tsun ai, rai nga ye, dai hku grai na ga. Dai timung, atsawm yu jang, Mahte laika hti yu shaloi, jin jin re n re, Chyum laika hti yu jang, Mahte laika gaw mung ga shadawn tsun na she, sumsing mungdan hte seng na tsun da ai. Dai nga, gara baw masha gaw sumsing mungdan mai sa na rai. Ndai kaw nga jang, hpa baw ka da rai. Daw kaji 2 ye. Sumsing lamu a mungdan gaw ngu ka da ye. Sumsing lamu a mungdan gaw hpa baw rai. Kasha a matu hkungran ai poi shachyip ai hkawhkam hte bung nga ai. Sumsing lamu a mungdan gaw hpa baw hte bung ai rai nga na, ga shadawn tsun hte arau tsun da. Nga ndai ga shadawn hpe chye na jang, sumsing mungdan gaw, nye a asak hkrung lam gaw, sumsing mungdan sa ai asak hkrung lam rai taw nga i, nye a asak hkrung lam, nye a myit masin gaw, Karai Kasang hte nhtan shai taw nga i, ngu ai hpe, anhte gaw atsawm sha sang sang lang lang chye na lu na re ai. Dai nga jang, ya, mungga hpe bai yu wa ga ye. Mungga hpe yu shaloi shawng nnan, hkawhkam wa gaw tinang a kasha a matu hkungran poi hpe shachyip ai ye. Bai Yesu gaw, ga shadawn gawng nna, shanhte hpe kahtap tsun mu ai gaw, sumsing lamu a mungdan gaw, kasha a matu hkungran ai poi, shachyip ai hkawhkam hte bung nga ai. Nna she, matut na hti yu jang, dai hkawhkam poi gaw shang lawm na matu, shi gaw saw saga mayu ai masha nga i, n nga i? Nga i. Madu Yesu gaw, Karai Kasang gaw saw saga mayu ai masha a nsam nga ai, saga la mayu ai masha ngu laksan san da sai i, san da ngu mat sai. San da ngu mat sai. Dai nga jang, anhte lawm na i, n lawm na i? Karai Kasang san da gaw, anhte lawm na i, n lawm na i? Ndai gaw, Chyum laika hti yu ga nga shawng nan, ndai Israela masha ni hpe Karai Kasang gaw shi a amyu ngu na shalat la ai, shalat la ai. Israela masha ni hpe Karai Kasang gaw, shi a amyu Madu Yesu shangai na matu, Karai Kasang gaw shalat la ai, Karai Kasang gaw lata la ai. Yawng gaw jin jin re sai, dai timung, hkungran poi gaw saga da ai masha ni gaw, hkungran poi hpe ye, hkawhkam wa gaw saga ai hkungran poi rai timung, akaw alaw nga na sa ai n re sha, mam hkai sa ai da, nkau mi gaw paga ga sa ai da, hkauna de sa mat ai da. Hkauna de sa mat ai. Dai nga, hkawhkam wa na ga gaw ahkyak ai i, n hkyak ai i? Ahkyak di htum rai na re i? Moi gaw hkawhkam wa na ga gaw ahkyak di htum ai rai na re. Dai rai timung, shanhte gaw tingnang a hkauna galaw na daram pa naw, hkawhkam wa ga hpe ahkyak n la ai hpe mu lu ai. Dai shaloi, hkawhkam wa gaw matut na she saga shun ai shaloi, shanhte gaw saga ai masha hpe amyu myu galaw ai masha nga i, aroi arip di nhtawm ga da i, Chyum laika gaw, aroi arip di nna she sa saga ai masha ni hpe dai hku shanhte bai dat dat ai. Dai shaloi hkawhkam wa gaw grai masin pawt nna she, hkawhkam wa gaw ndai saga ai plan hpe ye, saga mayu ai myit hpe, saga ai lam hpe, na hku galaw dat ai. Saga ai masha ni gaw n sa majaw, ya, mu mamu, gara hku rai, mu mamu lam shagu gaw, lam kaw hkrum ai masha ni yawng e. Lam n she hkan de yen de, Chyum laika kaw nga, lam n she ngu ga da ye. Mu mamu lam n she hkan de, lam hkan de mu ai masha yawng hpe saga shun ai. Dai nga, mawhpyi hpe mu jing mu, mawhpyi hpe saga na i, n saga na i? Saga ai ye. Dai hku n saga shi yang, mawhpyi mu ting mawhpyi hpe saga na, mu mamu yawng hpe saga shun ai. Dai hku n saga shi yang, madu, ndai hkawhkam wa gaw gara baw ga tsun wa rai nga jang, ndai daw kaji 8 kaw ye, 8 kaw hti yu ga ye, daw kaji 8 kaw. Dai hpang, shi a mayam ni hpe, nye a hkungran ai poi jin jin rai sai, rai timung, shaga da ai ni ging dan nga ma ai n rai, ngu ga da ye. Ging dan ai masha ngu ai, n nga taw nga ai, shaga ai ni gaw. Karai Kasang gaw, hkawhkam wa gaw saga mayu timung, ging dan ai masha hpe tam mu ai, n nga ai. Ging dan ai masha n nga ai. Ndai ningpawt ninghpang laika kaw na, Karai Kasang gaw ndai lam hpe tsun mayu taw nga ye. Madu Yesu hpe ndai lam hpe tsun shangun mayu taw nga. Ging dan ai masha n nga ai. Ging dan ai wa n nga ai. Karai Kasang gaw saga mayu ting, ging dan ai wa n nga taw nga ai. Dai majaw, gara baw masha hpe saga ra na rai nga, lam ningshe hkan de, lam ntsa hkan de, mu mamu yawng hpe saga na nga, mawhpyi mu timung saga ra na, mana mu timung saga ra na re ye, hkawhkam wa nan mu mamu yawng hpe saga u nga jang, yawng hpe saga ra na. Dai shaloi rai sa, hkawhkam wa hkungran poi kata de sa wa sai, dai ni gaw. Mu mamu hpe saga sai hkungran poi kata sa wa sai. Hkungran poi chyawm me yawng jin jin rai sai. Rai timung, hkawhkam wa sa wa shaloi, yu n htuk ai langai bai mu wa. Dai gaw hpa baw rai, hkungran poi a palawng hpe n hpun ai wa. Nang hpa pyi na hkungran poi a palawng hpe n hpun ai wa, n hpun ai rai nga na she, hkawhkam wa gaw pawt nna she, shi hpe sumri hpe gyit nna she, ndai wa, Chyum laika gara hku ka da rai nga jang, 13 kaw i, hti yu ga, kaji 13 kaw. Shaloi dai hkawhkam wa gaw, shi a ali ama ni hpe, shi a lagaw lata hpe gyit hkang nna, shinggan de na nsin de jahkrat bang kau mu, ngu wu ai. Dai yang e, Gaw matut na hti yu nga, dai yang e, hkrap ngu hkrap ngoi ai hte wa udik ai, ye, wa udik ai, rai nga ai. Ndai gaw ye, wa udik ai, ye, wa udik ai. Wa udik ai ngu lachyum gaw, n lu hkam sharang ai, ye. Marawn ai nga, ye, machyi ai shaloi, masha gaw, machyi ai shaloi, amyu mi nga, ye, machyi ai nga na, kachyi mi hkring la ai nga ai, machyi ai nga na she marawn ai nga ai. Hpang jahtum gaw, grai machyi wa shaloi nga, hpa baw byin ai, wa udik ai, ye, n dang hkam na. Ra, video hkan de nga yu ga, ye, moi, htumsing n nga shaloi, ga shaloi, ye, hpa baw galaw ra ai, ndai, hpuntawng re, ye, hpuntawng re ting kawa ra, ye, wa hte, udik da ra, ye. Ya gaw, hpa kawa na n nga majaw, wa hte, wa hte, wa udik da. Lachyum gaw hpa baw rai, n dang sharang lu ai. Machyi ai hpe gaw, myit sha gaw, hkrum hkrang machyi ai hpe gaw, lu sharang tim, myit masin machyi ai hpe gaw, lu sharang na i? N lu sharang ai ngu ga da i, Chyum laika gaw. Dai nga jang, hpa pyi na wa udik ai rai, shi na myit kata gaw e, jaw ai lam nga ai. Hkawhkam poi kaw sa wa shaloi, shi a palawng hpun ai manghkang n nga ai ngu tsun ai, sadu ai. Shi a palawng mu, hkungran poi kaw, hkawhkam wa na, hkungran poi kaw shang na daram, shang lawm na daram, kaja ai palawng re taw nga. Re ye, hkawhkam poi kaw sa shaloi, mawhpyi zawn e hpun na she mai shang na i? N mai shang ai ye. Hkum mara hpun na mai sa i? N mai sa ai. Dai nga jang, hkungran poi kaw sa na nga jang, hkawhkam wa a, ndai ye, gawng shing-yang hte htuk ai palawng hpun ra na ye. Dai nga shi gaw dai hku hpun wa ai. Rai timung, hkawhkam wa ndai palawng a majaw sha, shi hpe sumri hte gyit, lagaw lata sumri hte gyit nna she, nsin kaw kabai bang kau ai majaw, shi grai wa udik ai. Dai lachyum hpa rai. Ndai gaw, ndai mungga hti shaloi lam lahkawng nga ai. Karai Kasang kaw sa wa shaloi lam lahkawng nga ai. Shawng nnan gaw hpa baw rai? Ndai Chyum laika hti yu ga ye. Esaia laika daw 55, kaji 7 kaw hti yu ga. Esaia laika 55, daw kaba 55, kaji 7. Esaia laika daw kaba 55, kaji 7. Tara n lang ai wa gaw shi a lam hpe, n hkru ai wa gaw shi a myit mang ai hku kau da nna, Yehowa hpang de kayin wa u ga, shing rai yang, shi gaw dai wa hpe matsan dum na ra ai. Anhte a Karai Kasang hpang de mung kayin wa u ga, shi gaw yubak hpe htum hkra raw dat kau ya na ra ai. Lam lahkawng nga ai. Tara n lang ai wa gaw shi a lam hpe kau da ra na, kau da ra na, re ye. N hkru ai wa gaw shi a myit mang ai hku kau da nna, lam lahkawng nga ai, Karai Kasang hpang kaw sa wa shaloi shawng nnan, gring dan ai wa n nga ai ngu, saga timung gring dan ai wa n nga ai ngu shawng nnan, chye na na re yin dai, Mahte laika 22 hpe hti shaloi, gring dan ai lam n nga ai ngu tsun ai shaloi, tara n lang ai wa byin wa ai. Hpa baw, hkawhkam wa a tara n lang ai wa byin wa ai, shawng nnan, tara n lang ai wa gaw shi a lam hpe, ye, shi a lam hpe. Hpa baw tara n lang ai rai, hkawhkam wa a tara hpe n lang ai. Re ye, hkawhkam wa gaw sa wa u ngu tsun timung, hkauna de sa taw nga ai. N re i, mungdan kaw Mungdan langai na tara gaw kadai jahkrat ai, hkawhkam wa gaw jahkrat ai, hkawhkam prat ga, hkawhkam wa gaw jahkrat ai. Dai nga jang, hkawhkam wa jahkrat ai tara gaw, hkrunglam poi gaw yawng saw saga ni sa wa u ngu tsun timung, tara lang ai i? N lang ai. Shi a tara gaw hkawhkam wa a tara hte n bung taw nga. Shawng nnan chye ra na gaw, shi a tara n lang ai wa ngu chye ra na, tara n lang ai wa rai jang, tinang a lam hpe kau da nna she, kadai kaw mai sa ai? Hkawhkam wa a poi kaw mai sa ai. Nga shawng nnan chye ra na gaw, anhte gaw ging dan ai wa n re ai, ngu na she, tara n lang ai wa re ai. Dai gaw rai sai. Ya tara n lang ai wa ngu chye na nna she, hkawhkam poi kaw du wa sai. Ye, hkawhkam poi kaw du wa sai. Hpa langai bai byin ai, hkawhkam wa gaw myit n dik ai langai bai, n ra sharawng ai langai bai byin ai. Dai gaw hpa baw rai, hkungran poi a palawng hpe n hpun ai. Dai gaw hpa baw rai nga yang, n hkru ai wa gaw, shi a myit mang ai hku kau da nna, hpa langai chye ra na gaw, n hkru ai wa, tara n lang ai wa ngu chye nna she, hkungran poi kaw sa wa sai. Rai timung, tinang a myit masin gaw n hkru ai wa ngu n chye na jang, hkawhkam poi na palawng n hpun ai hte bung ai. Anhte gaw lam lahkawng atsawm chye ra na i? Karai Kasang gaw, Karai Kasang na hkungran poi kaw sa wa sai. Tinang a lam hpe kau da nna she hkan nang wa timung, tinang a myit maw mawn ai lam hpe n tawn da shaloi, hkungran poi na palawng hpe n mai hpun taw nga ai. Lam lahkawng hpe, ndai Mahte laika 22 gaw atsawm ga da. Rai ye, Isaya laika hte matut mahkai taw nga ai hpe, anhte atsawm mu lu ai. Dai majaw, tara n lang ai wa, tara n lang ai wa, hkawhkam wa a tara hpe n chye ai wa, n lang ai wa, shawng nnan chye na, hpang n ngai chye ra na gaw, anhte gaw n hkru ai wa re ai, ngu chye ra na. N hkru ai wa re ai ngu n chye shaloi, tinang a palawng hpe n mai raw ai. Dai nga jang, Mahte laika daw kaba 7 i, 7 kaji 18 i, hti yu ga. Mahte laika daw kaba 7, kaji 17. Dai rai nna, kaja ai hpun shagu gaw ja ai asi si nga ai, hpun daw wa ai hpun chyawm gaw n ja ai asi si nga ai, kaja ai hpun gaw n ja ai asi si lu ai n rai, hpun daw wa ai hpun mung ja ai asi si lu ai n rai. Dai majaw, kaja ai hpun chyawm e kaja ai asi si ai, n kaja ai hpun chyawm e n kaja ai asi si ai. Dai nga, n kaja ai hpun re ai anhte gaw, kaja ai asi n mai si ai, n lu si ai ngu lachyum re ai. N hkru ai wa ngu chye na shangun mayu ai. Anhte gaw n kaja ai hpun, daw wa ai hpun, Myen hku nga jang gaw, n kaja ai hpun ngu ga da i? Laga hku nga jang gaw, hten za mat ai hpun ngu, laga Chyum laika gaw law malawng English Jinghpaw i, law malawng hti jang, hten za mat ai hpun, dai hpan lachyum re, Miwa kaw mung dai hku ga da ai, hten za mat ai hpun, daw mat ai hpun, dai hpan i, hten mat ai hpun, bai n mai kaja sai hpun, dai lachyum i, kata kaw na i, hpun langai gaw, kata kaw na kri nga i, ndai kri gaw asak hkrung jang, o, ndai hpun kata kaw na, u tai i, Myen hku nga ndai kri nga ai, ndai gaw, npawt nru hte, aru hte i matut mahkai na she, shi gaw n-gun atsam la na she, hpun tu wa ai, asi si wa ai. Rai timung, kata kaw na kri gaw yawng n nga mat sai i, shinggan kaw na akawp sha nga sai hpun, dai hpan de hpung ai. Shinggan kaw na akawp sha nga sai rai majaw, namlam mu n mai si tsawm sai, asi mu n mai si sai, hkraw mat sai. Ya jahkring nga yawng daw na she, hten za mat sai. Dai hpun de bung nga ai. Anhte masha gaw dai hpan hpun de bung nga ai. Dai majaw hpa baw tsun da ai, Chyum laika gaw, n hkru ai wa, n hkru ai wa ngu ga hpe ga da ai. Dai nga jang, anhte gaw n hkru ai wa, n hkru ai wa ngu hpe atsawm sha chye na ra na re ai. Nga, Karai Kasang shawng kaw sa shaloi, anhte na myit masin gaw amyu lahkawng hpe atsawm sha chye na ra na i, mi a, Isaya laika gaw hti wa zawn, shawng nnan tara n lang ai wa re ai, hpang n ngai gaw n hkru ai wa re ai. Dai lahkawng hpe atsawm ginhka na she, anhte gaw hkawm sa shaloi, Karai Kasang hpang de sa shaloi, nawku hpung hpang de sa shaloi, Madu Yesu hpang de sa shaloi, anhte gaw, anhte na kyang lailen hte n seng ai sha, anhte gaw chyeju hpe atsawm chye na lu ai. Dai lahkawng hpe atsawm n chye na shaloi, n chye na yang, anhte gaw chyeju jaw timung, chyeju hpe n chye hkam la ai sak hkrung lam rai wa na re ai. Hpa pyi na nga, n hkru ai wa gaw, Madu Yesu gaw, hkungran poi gaw, ndai hkawhkam wa gaw, jaw taw nga hkungran poi palawng nga timung, shi gaw n mai hpun ai, n hpun ting mai ai. Hpa pyi na na, ngai hpun wa palawng gaw ging dan ai, hkungran poi gaw shang lawm na ram hkrak ai, kaja taw nga ai. Dai majaw, hkungran poi na palawng n hpun ting mai ai. Ndai palawng hpun ai shaloi, ging dan ai. Hkawhkam wa hte hkrum jang, ndai palawng htap htuk ai, dai hku sa du ai ye. Hpang ngai mungga hti yu na, Roma laika daw kaba 3, 23 ye. Roma laika daw kaba 3 kaji 23. Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3 kaji 23, kaning rai nme law, yawng yubak galaw ma ai hte, Karai Kasang a arawng sadang hpe dum hkrut kau nna. Kaning rai nme law, yawng yubak galaw nga ai hte, ndai lachyum gaw tara nlang ai ngu lachyum re ai. Tara nlang ai ngu lachyum re ai. Re ye, yawng yubak galaw ai ngu gaw, tara kata kaw n nga ai ngu lachyum re ai. Karai Kasang na arawng sadang hpe dum hkrut kau ai ngu lachyum gaw, tara n nga ai, tara hte n hkan seng sa ai ngu lachyum re ai. Dai nga, gara baw masha gaw, tara nlang ai rai nga, maya, Isaya laika gaw ka da sai, tara nlang ai wa gaw tinang a lam hpe kau da nna ngu ka da ye. Nga, ndai gaw tara nlang ai wa gaw gara baw masha rai nga atsawm tsun da ai, gara baw masha rai, yawng ngu ka da ye. Yawng ngu ka da ai majaw, masha yawng gaw hpa baw masha rai, tara nlang ai masha. Ngai gaw hpung magam gun rai taw nga ai. Rai timung, Karai Kasang shawng kaw sa shaloi atsawm chye ra na gaw, tara nlang ai masha ngu chye ra na. Lam lahkawng atsawm chye ra na ye. Madu Yesu na chyeju chye na matu, Karai Kasang kaw sa na matu, shawng nnan chye ra na gaw, tara nlang ai wa re ai ngu chye ra na. Dai shaloi tinang na lam yawng hpe kau da ma ai. Ya, yawng yubak galaw nna she Karai Kasang a arawng sadang hpe dum hkrut ai ye. 24 kaw bai hti yu ga ye. Daw kaji 24, jahpu n ya ai sha, shi a chyeju hte Yesu Hkristu a htingrai htingra ya ai a gawp e, dinghpring ai kaw du lu na ma ai. Jahpu n ya ai sha ngu lachyum gaw, tara nlang ai ni a matu, hpa amu bungli n nga ai sha, dai lachyum rai ye. Madu Yesu a htingrai htingra galaw ya ai gawp e, anhte gaw dinghpring ai kaw du lu sai. Dai gaw, hkungran poi a palawng re ai. Anhte a myit maw mawn ai lam pru wa shaloi, n hkru ai wa, ye, n hkru ai wa gaw tinang a maw mawn ai lam, ka da ye, Isaya laika gaw, n hkru ai wa gaw tinang a maw mawn ai lam hpe kau da nna, n hkru ai wa gaw kadai rai, anhte sha re ye, tara nlang ai wa gaw n hkru ai anhte sha re. Anhte gaw tinang a maw mawn ai lam hpe kau da nna, Madu Yesu a htingrai htingra ya ai a gawp e dinghpring ai de du lu sai, dai hpe kam shangun ai. Dai gaw hkungran poi a palawng re ai. Nga, ndai Hkristan ni law malawng gaw, Madu Yesu galaw ya majaw, anhte gaw dinghpring sai, rai timung, anhte gaw Madu Karai Kasang kaw sa shaloi, anhte gaw sagut akyang kaja hka, ye, salawat kaja hka, anhte gaw lama ma akyang, lama ma galaw nna she sa ra na, dai hku sa du ai ye. Atsawm tsun yu ga, anhte a n hkru ai wa gaw maw mawn ai lam hpe kau da nna, Chyum laika gaw dai hku ka da ye. Ya, ndai Madu Yesu a jahpu n ya sha, Madu Yesu a htingrai htingra galaw ya ai lam. Dai nga jang, Madu Yesu gaw htingrai htingra galaw ai, ngu na jahpu n ya ai, ngu na dinghpring ai de du lu ai. Lachyum gaw hpa baw ra, anhte a sumru ai lam n lawm ai. Re ye, anhte a sumru ai lam n lawm ai zawn, anhte gaw galaw ai lam n lawm ai. Karai Kasang gaw sumru wa nna she, Karai Kasang gaw Madu Yesu hpe ga shaka jaw ai hte maren, Madu Yesu gaw galaw wa ai lam. Nga jang, anhte gaw shawng nnan anhte a sumru ai lam hpe kabai kau ra na, ngu na she, kaja wa hka kata kaw lim taw nga ai masha gaw, hpa baw lu tsun na, hka lim ai ye, hka kata kaw lim taw nga hpe, hka lim ai ye, hka tsim ai ngu tsun ai. Yi nit ni, hka tsim ai ye. Dai baw masha nga ye. Ngai malap masai ya, sorry, sorry. Hka lim taw nga masha n nga ai gaw, ngai hpe hkye la rit, ngai hpe hkye la rit, nga na she, aging agang manawn taw nga ai masha nga ai. Hka n chye hpung yawt na hka lim taw nga masha gaw, ngai hpe hkye la rit, ngu tsun ai masha nga ai. Nga gaw nga na re ye, dai hpan masha nga ai, hka kachyi mi chye hpung yawt ai masha re. Hka kachyi hpa n chye hpung yawt ai masha gaw, ngai hpe hkye la rit, ngu tsun na nga, n-gup hpawt ma jang, hpa baw shang wa ai. Hka shang wa jang, ga bai n pru sai ye, kalang bai rim mat sai, hpang kalang bai pru wa sai, hkye la rit ngu marawn nna gaw, hka bai shang wa sai, hpang sum nga hpa baw galaw ai, mu ai hpe gang ai shi gaw. Dai majaw, hka lim ai ni hpe yu jang a, lama ma hpe nhku lang da ai hpe mu ai ye. Shanhte gaw, hkrang nga jang, hka lim ngu jang, hka ntsa waw wa ra na ye, loi loi hte n waw wa, shanhte hka ntsa, law malawng, loi loi hte n waw wa, hpa byin na rai? Lama ma hpe nhku aging lang da, shanhte lang da na she si mat ai ye. Law malawng, hka de seng na she, dai hku hka lim na she si mat ai masha ni, law malawng tam ai shaloi, hka kata kaw, hka waw wa ai na n nga sha, hka kata kaw tam ra law ye. Na wa jang she ye, waw wa, hpa byin na rai? Lama ma hpe aging galang da shi. Marawn na ahkying n nga ai. Dai nga jang, anhte gaw mara hte seng nna she, anhte a akyang hte seng nna she, anhte gaw hpa baw galaw da ai? Lama ma hte lang nna she, jahtau na n-gun atsam, galaw na n-gun atsam n nga ai ngu tsun yu. Jahtau na n-gun atsam, galaw na n-gun atsam n nga ai. Hpa byin na Madu Yesu hpe anhte a matu sa dat ai rai? Karai Kasang a ra sharawng ai lam n re. Karai Kasang gaw, shi gaw nhku ga shaka jaw nna she, shi gaw sa nna she, shi gaw galaw wa. Anhte masha gaw Madu Yesu hpe sa ya rit nga na she, jahtau ai masha nga ai. Oh, ningpawt ninghpang laika kaw na ye, Karai Kasang na nchyam nyam, ndai tinang a hkum tsawp, tinang a tara nlang ai, tinang a lam hpe mu nna she, n hkru ai tinang a myit maw mawn ai lam hpe mu wa, Karai Kasang na kasa ni kaw na lai nna she, masha law malawng gaw hpa baw sha chye na rai? Karai Kasang hpe marawn na n chye na, Karai Kasang hte seng na she jahtau na n chye na, lama ma lang na matu sha chye na. Dai majaw, Noa prat kaw mu, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 kaji 5 kaw mu, shinggyim masha ni a myit maw mawn ai lam gaw tut tut n shawp ai ngu hpe Noa gaw chye na. Shinggyim masha ni gaw n hkru ai, shawng nnan hpa baw rai, n hkru ai, yubak galaw nna n hkru ai, hti yu ga ye. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 kaji 5. Daw kaba 6 kaji 5. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 kaji 5, shinggyim masha ni a n hkru n hkra ai lam ga ntsa e kaba la ai hte, shi a kraw lawang na myit maw mamaw gaw tut tut n shawp nga ai hpe Yehowa mu wu ai. Shinggyim masha ni a n hkru n hkra ai lam gaw tara n lang ai lam re ye. Isaya laika kaw ka da ai. Ndai tara n lang ai wa, n hkru n hkra ai lam gaw tara n lang ai wa ngu tsun da ai. Ngu na shanhte na myit maw mawn ai lam, n hkru n hkra, tara n lang ai sha n re, shanhte a n hkru n hkra ai lam gaw, myit masin maw mamaw gaw, tut tut n shawp ai ngu tsun da ye. Shanhte na n hkru n hkra lam gaw hpa baw byin ai le, tut tut n shawp ai ngu tsun da ye. Dai majaw, Isaya laika gaw ka da zawn sha le, shanhte a myit maw, n hkru n hkra ai, shanhte a myit maw maw gaw tut tut n shawp ai. Rai timung, shanhte Karai Kasang hpe, tinang na myit maw maw gaw tut tut n shawp taw nga ai ngu hpe n chye na taw nga ai, tinang a tara nlang taw nga ai masha re ai ngu hpe n chye na sha, shanhte gaw num la let, num ya let, paga ga let, Luka laika gaw ka da ye, Noa prat kaw byin nga ai zawn, Lot a prat kaw mung shanhte nna hku sha nga ai. Num ya let, paga ga let, hkai let, lu let, sha let, bu hpun let ye, dai hku sha hkringran let, dai hku nga ai. Dai majaw, hpang jahtum gaw hpa baw byin ai rai, Noa hte shi a nta masha ni sha sanghpaw kata lu sha nga ai. Dai lachyum gaw, gara baw masha sha hkye hkrang la lam lu rai, tinang a lam hpe kabai kau nna she, sanghpaw gap ai, ngu na tinang a myit maw mawn ai lam hpe n hkan ai sha, Karai Kasang a myit maw mawn ai lam hpe hkap la nna she, Karai Kasang gaw sanghpaw gap u ngu tsun ai shaloi, sanghpaw gap wa ai. Sanghpaw gap ai shaloi ndai pe ye, kau ai hpan mung n lawm ai ye, npu kaw na pe mung n lawm ai, ngu na she chau su ye, hpan n lawm ai. Karai Kasang sha gau ai, Karai Kasang sha jahkring yu ai shaloi, jahkring ya ngu lachyum le ye. Chau su hpe, dai hpe tau hkau na tsun na matu n myit da majaw ya, grau hku tsun na kun n chye ye. Sanghpaw jahkring na nga jang, ndai hku jik nga ye. Dai hpri hte galaw da le, sumri hte gyit dan na she, hka labu kata hkram ma jang, ga gaw ye sa mahkai taw nga ye, ngu na she sanghpaw gaw hka lui hte n sa na she hkring mat ai ye. Dai hpan lam n nga ai, ngu na she, ndai sanghpaw wora de kayin yu jang, wora de kayin na matu, ndai hte kayin yu jang, ndai hte kayin na matu, dai hku galaw ai, ndai hkang ai, n lawm ai. Hpa byin na rai nga jang, Karai Kasang gaw hkang ya ai, Karai Kasang gaw n galaw shun ai ye. Rai timung, Noa gaw hpa byin na Karai Kasang n galaw shun ai hpe shi gaw atsawm sha chye na. Hpa byin na rai, Karai Kasang gaw sa mayu ai de sa na, Karai Kasang gaw hkring shun ai shara hkring na. Noa gaw tinang a myit sawn ai, maw mawn ai lam hpe, tinang a lam hpe yawng kabai na she, Karai Kasang hpang ndai sit sa wa shaloi, Karai Kasang na hpung shingkang mu lu ai ye. Dai hku sha rai hkungran poi, Mahte laika 22 gaw hkungran poi kaw shang lawm ai ni mu, dai hku sha rai. Tinang a lam hpe kau da nna she Madu hpang de sa wa ai. Rai timung, hkungran poi kaw shang lawm sai, rai timung, tinang a maw mawn ai myit, maw mawn ai lam n kabai kau ai shaloi, hkungran poi palawng hpe n mai hpun taw nga, ring dan ai ngu sadu ai. Dai majaw, hkawhkam wa sa shaloi, shinggan de sumri hte gyit hkang nna she, nsin de kabai katut na she wa udik ai ye, grai n lu sharang ai, grai hkam sha yak ai ye, hpa byin na rai, hpa n, tinang a lam hpe ba kabai wa sai ye, rai timung, tinang na maw mawn ai lam hpe n lu kabai taw nga majaw, tinang a lam hpe kabai nna she, hkawhkam poi kaw sa wa majaw, grai tinang gaw grai re sai ngu sadu wa ye, rai timung, maw mawn ai lam hpe n kabai majaw, tinang a n hkru ai masha gaw, tinang a maw mawn, myit maw mawn ai sumru ai lam hpe Karai Kasang hpe n ap ai majaw, hpang sum a si katut ai ye. Dai gaw anhte a Karai Kasang a myit re ai, anhte mung, tinang a lam hpe kabai nna she, anhte gaw hkungran poi kata shang wa ai, ngu na she, anhte a myit maw mawn ai lam hpe mung, anhte gaw shagrip kau ra na ye, n hkan ai sha, nyet kau nna she, Karai Kasang a myit maw mawn ai lam hpe hkap la na matu, dai hpang masha gaw, hpa n chye galaw ting, dai hpang masha gaw hkungran poi kaw mai shang lawm ai, mawhpyi rai timung, dai hpang chye galaw masha gaw hpa baw byin ai rai, hkungran poi kaw mai shang lawm ai. Kadai na hkungran poi rai? Karai Kasang a hkungran poi kaw, hkawhkam wa a hkungran poi kaw mai shang lawm ai. Dai majaw, nang gaw gara baw masha byin wa ai rai n hkyak ai. Nang gaw hpaji chye wa i, nang gaw hpaji ninghkring kaba byin wa i, nang gaw moi hkawhkam wa a makau kaw nga wa i, dai ahkyak ai i? Dai n hkyak ai. Tinang a lam hpe kabai nna she, tinang a myit maw mawn ai lam hpe kabai nna she, hkungran poi palawng hpun ra na. Anhte a dinghpring ai lam, anhte a kaja ai lam, anhte a lu galaw ai atsam yawng hpe raw kau nna she, Madu Yesu a htingrai htingra ya ai a gawp e dinghpring ai palawng hpe hpun ra na, dai gaw Karai Kasang a dinghpring ai lam re ai. Nga, dai ni anhte a matut na sak hkrung lam mung yawng Karai Kasang gaw anhte hpe lakawn ya ai, Karai Kasang gaw anhte hpe nnan galaw ya na, Karai Kasang gaw anhte a matu lam woi tai ya na, ndai mungga hpe ndai hte mi, anhte arawng n-gun la mayu i, dai nga chyu hpyi na hpungdim la ga i, chyu hpyi la ga. San seng chyoi pra di htum ai Karai Kasang wa e, anhte gaw gara baw masha re wa ai, anhte gaw kadai ram galaw wa ai, anhte gaw kadai ram ap nawng wa ai, dai hte n seng ai sha, Karai Kasang kaw sa mayu shaloi, anhte a tara n lang ai wa, tinang a lam hpe kabai kau nna she, n hkru ai wa gaw tinang a myit maw mawn ai lam hpe kau da nna she, Madu hpang de sit shang wa ra na, rai nga ga ai. Hkungran poi palawng hpe hpa byin na n mai hpun taw nga ai, tinang a kaja ai lam hpe sha yu taw nga majaw rai nga ai. Hpang jahtum wa, Karai Kasang a myit hte nhtan shai mat sai. Karai Kasang wa e, anhte a prat hpe, anhte a sak hkrung lam hpe, yawng nang Wa gaw jin jin re taw sai Karai Kasang wa e, dai hpe kam nna she, nang Wa galaw ya ai lam, nang Wa galaw ya ai palawng, anhte hpun nna she, nawku hpung gaw nang Wa hte rau rai u ga Karai Kasang wa e, dai ni mungga jaw ai nang Wa hpe grai chyeju kaba la ai, chyu hpyi sai Madu Yesu mying ningsang hpe gang let akyu ra hpyi dat ga ai Karai Kasang wa e. Amen. Yawng hpe grai chyeju kaba sai hku re ai, yang a ndai hte mi hpungdim la mayu ai. Chyeju kaba sai.